lagi pengen diri ya, pengen berduaan dengan dirimu itu. Emang lagi cantik, tapi bukan cantik, cantik gini hanya untuk dirimu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu Iqbal. Emang lagi cantik. Halo Kak Radit, Halo? kenapa? Ya Rio, ini boneka kamu ada sejarah apa ya? Kok kayaknya bisa hidup gitu Oh nih? iya ya, aku lagi sibuk nih. Oh iya, ntar. Halo? Ini boneka berhantu, Pak. Berhantu? Iya, Pak. Dia ini bisa hidup sendiri, Pak. Oh, pantas aja tadi dia lihat videonya Nurani. Nurani. Memang lagi manja. Lagi pengen dimanja. Pengen berduaan dengan dirimu Iqbal. Itu mantra, Pak. Lirik lagu, Pak. Terus enaknya ini diapain, Pak? Dibakar aja, Pak, biar hancur. Oh gitu ya. Yaudah, saya ambil jaket dulu ya, Pak. Makasih loh udah datang malam-malam gini. Boh, enggak apa-apa, Pak. Bang, gue syuting YouTube nih. Tapi kayaknya gue butuh satu kamera lagi deh. Gue pinjam punya lu lah, Bang. Gue bawa makanan. Ntar, Vi, ada yang mau gue tunjukin. Sini, sini, sini. Tadi bonekanya berantem. Mana? Kau boleh kebantu? Coba lihat dukunnya di sini. Dah. Dukunnya mana? Dukunnya kemana? Pak Dukun? Pak Dukun dari mana? Saya dari kamar mandi. Maaf ya, beraknya enggak disiram. Kan ditinggalnya baru. Nggak gitu lama. Kok bisa berak? Saya beraknya emang bentar. Bukannya Pak Dukun tadi mati di sini? Siapa bilang mati? Saya cuma ketiduran. Bukan. Gak ada yang kayak gitu-gituan. Dah, ayo makan. Makan Pak. Enak, Pak? Enak. Kenapa, Pak? Jam segini biasanya saya dipeluk-peluk. Dipeluk-peluk. Sama istrinya kali. Tapi kan istrinya baru meninggal. Kok lu tahu? Kemarin gue lihat di snapnya. Lu nge-follow? Ya kan dia dukun online. Oh, dukun online. Ya. Oke. Suka nasi emang, Pak? Suka. Saya sudah lama tidak makan. Sudah lama. Kalau dari kemarin belum makan, berarti gak bisa. Maksudnya sudah lama? Dari kemarin, Pak. Sudah bertahun-tahun. Sudah bertahun-tahun nggak makan, tapi dia bisa berak. Itu dia. Mungkin kecil kali. Kecil. Ya, bisa jadi sih. Dia suka dipeluk-peluk. Terus udah bertahun-tahun
nggak makan. Jangan-jangan hantu yang ada di boneka itu udah masuk ke Pak Dukun nih. Cuma ada satu cara untuk membuktikan. Gimana tuh? Dia kan boneka, teksturnya halus. Coba lu elus-elus Lus-lus. Apanya? pipinya. Oh, gua kira anunya. Gua coba ya. Oke. Pak, ada nyamuk. Kok tabu? Tadi bisa tersinggung. Oh, gua coba lagi ya. Lebih halus. Lebih halus. Oke. Pak, nyamuknya ada dong. Gimana? Halus. Jangan-jangan hantu yang ada di boneka itu bener-bener. Kalian sudah tahu ya. Gimana nih? Goblok lu. Kena gua goblok. Cari yang lain. Ini hantu atau bapak dukun yang ada di dalam? Pak Dukun. Maaf ya Pak, tadi saya lemparin kursi ke ini. Enggak apa-apa. Ini bapak kok bisa sih bantunya masuk gitu? Tadi saya ngelus-ngelus boneka ini. Bonekanya loncat ke muka saya. Saya jadi kemasukan. Untung bapak nggak kenapa-napa ya. Enggak apa-apa. Saya jadi tahu sejarah boneka ini. Emang kalau kemasukan gitu bisa tahu gitu? Boh, iya. Boneka ini kemasukan arwah anak bernama Reza. Reza. Gimana Pak? Gimana Pak? Gimana ceritanya? Si Reza itu suka sama Nurani. Bisa. Nurani. Reza itu suka sama Nurani. Semenjak Nurani suka sama Iqbal, Reza jadi frustasi. Reza. Nurani. Frustasi. Seriusan Pak? Boh, iya. Dan kata-kata terakhir Reza sebelum meninggal itu adalah pengen berduaan dengan dirimu Rani. Kasihan nih. Kasihan. Terus itu arwahnya Reza sekarang kemana Pak? Kembali ke boneka itu. Balik. Terus bagaimana caranya agar arwahnya ini nggak penasaran lagi dan gimana Pak caranya? Kalian harus bawa boneka ini ke Nurani. Minta Nurani untuk peluk-peluk boneka ini. Nurani dipeluk. Oke.